Ҫынсене социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерес тытӑмра Чӑваш Енре 6 пин ытла ҫын кунсерен вӑй хурать. Вӗсене професси уявӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Эсир пулӑшу кӗтекен ҫынсен чун-чӗрине ӑшӑ сӑмахпа ӑшӑтатӑр тата вӗсемшӗн ырми-канми тӑрӑшатӑр. Ырӑ кӑмӑллӑх, хӗрхенӳлӗх, ӑшӑ чунлӑх сирӗн ӗҫӗре ҫак пахалӑхсемсӗр пурнӑҫлама патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗ пулса тӑрать, терӗ вӑл. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин Хисеп хутне тивӗҫрӗ Любовь Самсонова. Вун-вун ҫул каялла ҫамрӑкскер Кӳкеҫри интернат ҫуртӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ачасемпе вӑл хуйха-суйха, савӑнӑҫа ҫурмаран пайласа нумай ҫул ҫак учрежденире тӑрӑшать. Ачасене юратни питӗ кирлӗ. Ачасемпе сӑпайлӑ калаҫса, вӗсемпеле интереслӗ вӑйӑсем выляса, юрӑсем, ташӑсем ташласа вӗсемпеле. Вот ҫавӑн пирки те вӗсем пирӗн патнелле маларах килеҫҫӗ, ытаклаҫҫӗ, чуптӑваҫҫӗ пире вӗсем, саламлаҫҫӗ, ырӑ сунаҫҫӗ. Халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан тытӑмра вӑй хуракансем ӗҫпе кӑна мар, ҫынсене ырӑ сӑмахпа та хавхалантараҫҫӗ. Кунта кашниех вӑй хураймасть. Чунпа парӑннисем кӑна. Вӗсем пирки ҫын чунне сиплекенсем теҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисене компьютер пӗлӗвне илме, финанс енӗпе тавракурӑма анлӑлатма пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашнинпе уйрӑммӑн ӗҫлеме тивет. Суймалли кирлӗ мар. Вӗсемпе тӗрӗс калаҫас пӗччен пеккинчен хӑвӑн сӑмах тытас пӗт. Вӗсем пӑртак ӗнтӗ социально обделенныйрах ҫынсем ҫавӑн пирки санпа вӗсем патне внимание нумайрах кирлӗ. Хӑшӗ-пӗри ачаранах ашшӗ-амӑшне те пӗлмест вӑл ҫавсенчен ӗнтӗ. Е нумайрах вӗсем ӑшӑ кирлисене ҫав ӑшӑпа ӗнтӗ. И, ну, апат-ҫимӗҫпе, и условисемпе, ҫав пурӑнас условисене йӗркелештерсе пырасси тоже ҫавӑнта питӗ ҫавӑнтах кӗрет ҫавсенчен. Ачаллӑ ҫемьесене, сусӑрсене социаллӑ пулӑшу парас енӗпе ҫӗнӗ меслетсем ӗҫе кӗреҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ҫемьесене пулӑшса тӑрассипе йӗркелесе пыракан центрсем тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем патшалӑх фончӗн филиалӗ нумаях пулмасть Чӑваш Енре уҫӑлчӗ. Ҫак тытӑмра вӑй хуракансем професси уявӗнче пӗрремӗш хут туризм слетне пухӑнчӗҫ. Вӑл Шупашкар тӑрӑхӗнче иртрӗ. Унта вӗсем ушкӑнсене пайланса тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫларӗҫ, ӑсталӑха туптарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Маргарита Мельникова, Павел Иритков.